أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام على رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: «الصوم نصف الصبر», – илан абун. Доб кӀал кквей бащдаб сабру бугила доб. Вообще, бащдаб сабруялде бачараб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Щайин абунани, инсанас кӀал ккураб мехалъ, доб кӀал кквеялъ гӀемераб жоялдаса ккола доб, тӀоцебе ракъи-къеч, цинги гъолда тӀад дагӀба-къецалде гьоркьове лъугьинчӀогон гӀемераб жоялдаса нахъе чӀвала дов, доб кӀал кквезе досул сабру гӀунани, досул цойги жоялъеги сабру цӀикӀкӀун гӀола. Доб Къуръаналда буго абула: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Доб сабру гьабуразейила кири кьезе бугила بغير حساب, хӀисаб гьечӀогонха. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, кӀал кквей бащдаб сабру батанани. Нилъер доб даража босе чиясул гӀемераб возможность букӀуна кӀал кквеялдалъун. Цойги бугеб кири рикӀкӀинчӀогонха. Гьединго доб кӀал ккурав чиясе рохелги букӀуна. Сундалъун бугеб гьесие рохел? Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, кӀиго рохел бугила, цояб рохел бугила кӀал биччалеб мехалъ, цойгияб рохел бугила гӀинда ликъаи раббигьи, дов ТӀадегӀанав Аллагьгун дандчӀвараб мехалъ. Гьединго доб кӀал нилъедаса, мисалалъе, кквей гӀемерав чиясул букӀуна, цо определённый пайдаги къварагӀуна нилъее кӀал кквеялсан, цо определённый цо результатха щиб букӀунеб кӀал ккурав чияс. Доб кӀал кквеялъ шайтӀаналъул хьул буссинабула чиясдаса. КӀал ккунищ досде доб шайтӀан буссунаро щай? Доб кӀал кквейила, доб шайтӀаналде данде кколеб щит бугила доб. Долъул рачӀунел нуцӀбиги долъ къалила, гьелдалъун алжаналде нуцӀбиги рагьулила кӀал кквеялдалъун. Доб щай, нилъер букӀуна рекӀелъ чӀараб шагьват букӀуна нилъер, рекӀелъ яшав гьабун бугеб. Цо жо, цо ццин бахъин букӀа, цо сутурлъи букӀа, чохьоклъи букӀа, щиб букӀаингиха. КӀал кквеялдалъун доб жо загӀифлъула. Добги загӀифлъун нилъеда хӀал кӀола шайтӀаналде данде рахъин. Доб шайтӀан, мисалалъе, нилъеца бихьун, цинги кибила гъоб бугеб шайтӀанила абунани, цинги рекӀелъха щивав чиясул. Щивав чиясул рекӀелъ добе цинги долъ пула, доб пураб мехалъ долъул доб васвасалда рекъон чи хьвадзеги хьвадула. Амма кӀалги ккун чияс нафс квегъанани, досул доб шайтӀаналъ рехулел дол пикрабазул дозде данде нуцӀа къала. Аварагас гьелъида абура, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Ликулли шайин бабун», щияб жоялъул нуцӀа бугила, «ва бабул гӀибадати савмун» бугила. ГӀибадат гьабиялъул нуцӀа кӀал кквей бугила. Доре лъугьунеб нух бугила кӀал кквей. Гьанчи нилъеца, нилъедего цӀехеха, диналъул вацал, доб кӀал ккун моцӀалъ хисулел куц гӀадамал. Цинги богол какде рачӀуна, рогьалил какде рачӀуна, кӀал кквелъ. Цинги кӀал ккунани, диналъул вацал, тӀутӀлъула радал рахъине. Цинги вакъарав чи вичӀчӀуна нилъеда. Цинги гьабулеб как, кӀал, гьаб как, цинги гьабулел зикраби бигьалъула чиясе кӀал ккунан. Нагагьлъун ккунаниха. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги дуниял рехун тейги, цинги тӀадегӀанаб даражаги гьеб жо данде гьабуна. Сундалъун абура аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, данде? Аварагас абуна: «Инналлагьа тагӀала юбагьи малаикатагьу бишаббин гӀабидин, фаякъулу: айюгьа шаб, аттарику шагьватагьу ли ажлигьи, алмубдилу шабабагьу ли, анта гӀинди кабагӀдил малаикати», – лан абу. ТӀадегӀанав Аллагьас малаикзабазда цебе абулила, чӀухӀун абулила ТӀадегӀан Аллагьас, досдалъун дов тӀадегӀан гьавун, гӀибадат гьабулев гӀолохъанчи. Гьав гӀолохъанчи вугила абулила, жинца тарав шагьват жинде гӀоло. Аллагьас абулила, жинде гӀоло. Жиндир гӀолохъалъиги жинде расход гьабулеб бугила гьес. Мунила жинда аскӀов цо-цо жиндир малаикзаби гӀадин вугила. Гьаб нилъеца цебе бицараб хӀадис, гӀибадат гьабиялде нуцӀа кӀал кквей буго, кӀал ккун гӀолохъанчи вугонани, Хал гьабе, диналъул вацал, гъосул даража Аллагьасда цебе борхула бугеб куц. Гъосие щола бугеб даража. Гьебги гьаб хасало цо дагьав халат вегулев чи веганани уже вакъизе щиб, къечезе щиб, гъо квине кколеб щилъин ракӀалде щолареб къокъаб заман. КӀалал рецӀизе вуго чиясе кигӀан шанс букӀуна хасало кӀал бецӀизе. Ражаб, ШагӀбан, цинги Рамазаналде щвезегӀан кӀиго моцӀ букӀунелъул чиясул. Буго гури гӀолохъабазе Аллагьас гьасдалъун чӀухӀун бицине, гьасул даража тӀадегӀан бахинабизе заман бачӀун буго гури гьанчи, рес буго гури кӀал кквезе. Радал 6-ялдаса къаси 6 сагӀат, 12 сагӀат. Гьединго доб Къуръаналда абула буго: بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Доб лъаларилаха доб жеде доб ахираталда бер бохизе цӀунун бугеб жо, жазаан кирилъунха, бима кану ягӀмалун, гъоз гьабулеб гӀамалалъухъ, гьаб жо кӀал кквей бугила. Додинаб нилъеда лъалареб, Аллагьасда гурони лъалареб, нилъ ахираталда рохизе гьарулеб жо букӀунила кӀал ккурав чияс. Гьаб дуниялалъул рокъоб нилъеда лъала, диналъул вацал. Нилъее цояс рачинеги рачун, цинги хӀалтӀи кьунани, жинца дуе цо 50 000 гъурущ кьелила моцӀро ахиралдайила абунани, дов чияс нилъее рекӀкӀабизе рес букӀуна. Цинги, амма доб бугеб, щвезе бугеб 50 000 гъурщиде хьулалъ, нилъеца доб хӀалтӀи гьабула исправноха, щай доб щвезе бугелъул. Амма дов чияс гуккизеги рес букӀуна. Амма, диналъул вацал, нилъ Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, гуккуларо. Аллагьас кьелила абуни нилъее кьолаго. Нилъер гъоб босе Аллагьас нилъее возможносталги кьун рукӀуна, босарав чиясеха. ГӀемер чи вукӀуна цинги кквечӀогун кӀалгун, я лъимал ругьун гьаричӀогун. Щай дуца гьеб кквечӀеб, гьеб дила суннатаб бугила. Суннатаб гӀамалалдалъун гурели Аллагьасде гӀагарлъулел. Суннатаб бугиле. Суннатаб гӀамалалдалъун Аллагьасде гӀагарлъула рукӀуна. Гьелъ, диналъул вацал, доб нилъер ахираталда доб бер бохулеб жо нилъеего щвезе, нилъеца кӀал кквезе лъикӀаб буго нилъее суннатал кӀалал. ГӀайшатиде абун буго, мисалалъе, алжаналъул нуцӀа киб бугеб лъаларо нилъеда. Амма аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб нуцӀида кӀетӀезе малъана нилъеде, алжаналъул нуцӀида. Кин кӀетӀолел? Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ГӀайшатиде, разияллагьу гӀангьа: «Давими къаргӀа бабил жанна». Мун даим лъейила, алжаналъул нуцӀида кӀетӀела. Гьалъ абун буго, бимада, сундалъунилаха? Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, билжугӀ, якъиялдалъун. Якъиялдалъун даим лъейила мун. Ракъани, диналъул вацал, доб щай даимлъулел, дозулъан раккула лъикӀал гӀамалалги, лъикӀал тӀабигӀаталги. Нужее гьаб кӀалги ккун букӀунеб воспитание лъималазе кьезе кканани, диналъул вацал, нужеца дозда кӀал кквезабе. Доб кӀалги ккун, доб къоца, доб къаркъала кквезе дов ругьунлъанани, нилъер дол лъимал квешлъи доз гьабуларо, щай, гьазда жалго кквезе лъала. Гьазул кин абилеб, доб хӀалихьатаб жоялде гьоркьоре лъугьинчӀого рукӀине, жедерго самооборона цӀикӀкӀараб букӀуна, щай, гьаз ищун бокьулеб квенги лъинги буго тун, эбел-инсуца кӀал кквейилаги абун. Гьазда жеги Аллагьасе гӀоло лъунила абураб гӀамал гьазул доб ният гьабизе гьазда бажаруларо. Гьазде букӀуна эбел-инсуца абун кӀал кквей. Доб эбел-инсул адаб цӀунун ккун букӀуна доз доб кӀал. Ракъун рукӀуна дол, къечон рукӀуна дол. Гьанчи долда ругьун гьабула нойца доб лъимер. Доб инсуца, я эбелалъ, вореха вас, вореха яс, нуж хӀажат гьечӀеб жо кванаге. Цинги, воре, гьеб тамахьойила абунани, доз доб цӀикӀкӀун босула ботӀронибе. Ва амма, диналъул вацал, ругьунго гьабичӀеб хьихьун буго цо лъимер. Я кӀал жинцаго кколечӀо, язда кквезабулечӀо. Досда бичӀчӀинаби нойца кӀолеб батани, пуланаб жо дуца бегьуларо гьабизе, дос доб тезе батананиха. Гьас абула, цинги жинца воспитаниеги кьун букӀан гӀенеккичӀила. Гьасул жиндирго букӀинчӀо воспитание. Жиндирго букӀинчӀо. Доб ракъиялъулги, доб къаркъалалъе бугеб пайдаха организмалъего. Мисалалъе, доб нилъеца щай именно гьадин дагьаб халатан бицунаб букӀунебаб хаселлъида, диналъул вацал. Цинги хасел букӀиналъ нилъе рес буго доб. Мисалалъе, риидал хӀалтӀула вугев чи, нилъеца риидалги гъоб кӀал ккуна, алхӀамдулиллагь, ккурал чагӀаца. Ва амма, диналъул вацал, доб риидал фаризояб кӀал ккунаницин, хӀалтӀулев чиясе доб жо ракӀалде щвананицин, досда лъала жиндирго щиб гьала жинияб кӀарабха. Амма хасало, диналъул вацал, я къеч гуро, я ракъи гуро, нилъер рес бугелъул гъобосе, гьелъ нилъер рес букӀине. Доб Ражаб моцӀалъул хӀурмат цӀунарав чиясул, кӀалал ккурав чиясул, гьечӀи кинабго мунагь чурулила гъосул. Гьагъав чи Аллагьасда аскӀоб хасаб даража бугила гьесул. Цо чӀужугӀадан йикӀинго, Ражаб моцӀалъул хӀурмат гьабун, кӀал кколей гуреха, кӀал ккурав чиясе бугеб жо буго батӀаяб жо. Къолъ цӀалулеб букӀун буго 12 къулгьу къой. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Аллагьу акбар. Гьеб жо 12 цӀалулеб букӀун буго. Просто Ражаб моцӀ бачӀиналъ гъолъул хӀурмат гьабун. Долъ ан буго, жиго холеб мехалъ, жиндирго васасде ан буго. Дуца жийилан буго, цо хъачӀаб, цо гьаб мусрудалъги лъун лъен хобалда жан. Дов васасцинги долъ абураб гьабун гьечӀо гъос. Гъосцинги босун берцинаб, цинги тамаха мусру жемун буго гъолда. Дой эбелалда ракӀ бухӀун батаниги, кин батаниги дос жемун буго доб цо. Досда цинги макьилъ бихьун буго, ле жиндир василан буго, долъ мун жинхъ гӀенеккичӀинха. Гьанчи дов макьу бихьида ракӀ хварав чияс инеги ун, босун белгун, доб хоб бухъун буго долъаса мусру хисиз. Доб хоб бухъараб мехалъ досда доб жаназа батун гьечӀо дова. Дов цинги чӀичӀидунго квеш, ахӀдунго доб дой ятичӀеб мехалъ, досда цинги цо гьаракь рагӀун буго, ле, фулановилан буго досде, дуда лъаларебищила, Ражаб моцӀалъул хӀурмат гьабурал чагӀи жалго толаролъи гьенир, дозул рекӀел гъей гьабизе хасаб агьлуялде аскӀоре рачунила дол. Гьаб жо буго, диналъул вацал, 12 къулгьу цӀаларазе Аллагьас кьураб жоха. Нилъер гъоб гьанчи къокъаб заманалда кӀалги ккун гьеб жо босе, гъол цо кире даражагун цадахъ гьеб жо босе, нилъер шанс цӀикӀкӀун буго гури. Нагагьлъун босананиха. Рамазан моцӀ бачӀинелде лъимал ругьун гьаризе рес буго, цо кӀиго-лъабго кӀалги кквезабун, цинги ругьун гьаризе, тренировка. Рамазан моцӀ бачӀараб мехалъ, дов мах гӀадин лъуна, дос ккола дов. Гьединго доб, нилъер доб кӀал кквеялъул, нилъер кидаго Аллагьасе гӀибадат гьабизелъидахъа цо-цо чиясе бокьун букӀунеб, амма цо-цо чияс абураб, диналъул вацал, гъов цо кутакалда лъикӀав диналъул вацасул бицана гъосие. Дицаго бицана дица гъосие. Гъос къаси вахъун тагьажуд балаан гъос. Цинги къоца гӀелму цӀалулаан гъос. Гъосул цо гӀадамазулалдаса дагьаб батӀаяб букӀана гъосул тӀабигӀат. Нижгун цадахъ цӀалулев вукӀарав чихо. Гъосул гъоб тӀабигӀат бицана дица, гьадинав вас вукӀанин дова цо хӀикматав чи. Гъос абуна диде цо ледагӀанго кьуризе, жинде бокьуларила. Гъосул понятиялда рекъон гӀадалха. Нилъеца, диналъул вацал, гъоб Аллагьасде гьаризе ккола. Я Аллагьила гьаризе, дун тейин дуе гӀибадат гьабизе. Дие хӀакъикъаталда дуде дун вачунеб нух кьейин дие. Дида битӀараб нух бихьизе гьабейин, Аллагьасде гьаризе ккола, дун тӀамейин гъоб гьабизе. Нилъеда гьаб сагӀаталда лаб рузманалда жанир нилъго ратиялде, нилъеда шукру гьабизе кӀоларо. Цо-цо чи рузманалде вачӀунаха керенги бухулаго, живила, жинцайила, жиндир анкьабилев эмендила цӀаларав чи вукӀанила. Гъоб гуро, диналъул вацал. Аллагьасде рецц гьабизе ккола, Аллагьас нилъее шанс кьеялъухъ жиндаго цере чӀезе. Кин рецц гьабилеб? СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи абе бокьани, бокьани цо алхӀам цӀале, лъабго цӀале, Аллагьасе шукру гьабун. Гъоб шукру гьабизе ккола нилъеца гӀибадат гьабизе теялъухъ, тейилаги гьаризе ккола. Нилъеда бихьула буго гури гьаб сагӀат, нилъедаго гӀадинал бутӀрулги ругел, нилъедаго гӀадинал хӀатӀалги ругел. Цо-цо чи машгидалде жаниве гъов восула мусру жемараб мехалъха, тӀокӀав батӀайса гъов вачӀунаро гьанив. Гъовги цо ахирисеб шансха гъосул. Гъодин росун рачӀунарел гурони ругеб мехалъ Аллагьас нилъее кьураб жоялъул къимат букӀине ккола. Гьаб къимат гьаб жо нилъее сундалъун щолеб? Нилъеца шайтӀаналде дандечӀейги гьабун, доб Аллагьасул кколел хӀукъукъал цӀунани нилъ Аллагьас тӀадегӀан рачуна. Щай? ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Валлазина жагьаду фина ланагьдияннагьум субулана». ГӀибадат гьабизе цӀакъ бахъарав, жиндир нухаве лъун гӀибадат гьабун цӀакъ бахъарав чи, дов тӀовитӀизе вугила нухаве. ХӀакъикъияб нухаве тӀовитӀизе вугила дов. ЦӀакъго бахъичӀогон чӀани, диналъул вацал, я кӀал кквечӀогон, я цо бажарулеб жо гьабичӀогон. Цинги гъоб нилъер лъикӀ кколаро хъачӀере. ЛъикӀ кколаро. Цинги жал рорчӀизе щила рорчӀиралел абула. Цинги алжаналъуб бедла жедее нух къан бугила. ГьечӀо, диналъул вацал, нух къан, нух рагьун буго. Амма, диналъул вацал, доб нужеца бищараб доб нух, доб нужеда кунчӀун бихьанщинаб жо алжанила ккезе бегьуларо доб, доба цинги цо-цо бухӀарабги букӀунеб доба. Нилъеца шаргӀалъул нух цӀунизе ккола. Аллагьас нилъ ритӀун ккезареги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Лъазе жеги буго, диналъул вацас 3007 гъурущ бачӀана мадрасалъе, цоги диналъул вацас 5000 гъурущ бачӀана мадрасалъе, цоги диналъул вацас цо кӀиго анкь цебеккунго кьураб жо букӀана 20000 гъурущ, Аллагьас азарго даражалде бахинавигин, НургӀалил вас Мурадидасан зикру бачин 2500 бачӀун буго. Гьединго нилъер доб Цо диналъул вацалсан дугӀа, цо диналъул вацалъе дугӀа гьабизе буго, нилъеца больницалда йигой. Доб «Ассалам» газета щвечӀев чи, диналъул вацал, цоги лъазабизе жо буго, доб «Ассалам» бачӀинаб буго доб. Цинги нилъеца доб «Ассаламалъул» цебе бицинеги бицана. КигӀан бицани щибха, нилъеца цо диналъул вацас цо гӀодобе рехараб «Ассаламалъул» сурат бачӀана дихъе. Гъоб жо, диналъул вацал, гъоде лъезе цӀар лъаларо. Бихьанищ, босе ккола, диналъул вацал. Цинги гъоб нилъеца гъолъул хӀукъукъал цӀунизе ккола. ЦӀиял «Ассалам» рачӀун руго. Гьацо цӀи газета бачӀинаго букӀуна, диналъул вацал, подписка гьабурав чиясе щоларо газета. Доб цо рокьо хутӀунха. Гъо щвечӀев чияс лъазе гьабиха, къокъа хӀасил. Цин цойги гьари бачӀун буго доб машинабазул хӀакъалъулъха. Машинаби берциначейилаха нухасан. Гьанчи гьаб машина, диналъул вацал, сундасан байбихьилебго лъаларо гьалъул, нилъеца гӀемер абизеги абула, гьадаб бакӀ, гьадаб нилъер росулъе инаго трасса тӀураб бакӀха. Доб нилъеца почнухилащ дол абулеб, щибилан дол абулеб. Гьадаб бакӀалъан, диналъул вацал, машинаби рацӀцӀуларо. Гьадаб бакӀалъан машинаби рацӀцӀуге. ХӀанчи чӀван цо лъимергун мимидизе рачӀуна жамагӀаталде цеве, къоб дила кинали ккун дила, хъущтӀун дила, 100 батӀал гьерсалги рицун. Гьадабаса машинагун ина рукӀуна, 40-алда уна, обгоналъ уна чи. Обгоналъ гъов 50-алда унаро, диналъул вацал. Гъов вихьиларедухъун. Дура нухаре лъуне ккани, диналъул вацал, доб цо скоростной трассида гӀадлан хӀалалъ гурони, нухаре лъуне риччаларо цо-цо мехалъ машинаби рацӀцӀун. ГъодагӀан ургьибе нух гьечӀел гӀадамал кин рукӀун? ТӀаса рехе, гьанисан лъимал руго ина кӀиябго рахъалъан. ТӀаса вехе ина гьавги вуго. Гьари буго, диналъул вацал, цойги нухалъги гьарула буго, машинаби рацӀцӀуге. Гъоб патруль росулъ букӀиналъул, цинги цо-цо чиясул гъоздехун цо рекӀел цӀе букӀуна. Дун гъоздаса вохуца холо вуго патрулалса. Лагъал цо нужер машинаби рачине лъаларел лъимал кквезеги ккун, гъол машинабиги рахъун ритӀизе гьечӀи кутакалда санагӀатал чагӀи руго. Гьенир цебего патруль гьечӀеб мехалъ, нижеца, цо-цо нижецаго чӀезарулан машинаби, хъамун толарого, цо цӀех-рех гьабизеха, латӀагӀанал лъимал рат. Щиб абилеб гьезда? Цо инсуде абин, ати додлан нухда лъоланха. ХӀанчи цо авараги гьабун, цинги хадуб ракӀ бухӀулеб батани, хъамуге. 30-алда, 40-алда, 40-алда аниги нойда чӀезабизе кӀолаго цӀер гӀодоб гьечӀо. 30-алда аниги щиб халилъунеб, лъимал ругеб мехалъха. Хъамуге, диналъул вацал. Гьарула буго хъамуге, гъоба Махачкалалда инаго тебацӀ. Цоги, диналъул вацал, нилъер сбор букӀана абун, партаби рос. Гьаб мадрасалъе партаби росе 440 000 гъурущ ищ букӀараб. 440 000 гъурущалъул сбор букӀана абун, нилъер гьенибе ощи ункъого гӀанасеб парта букӀана, заказ гьабун гъобе, гъовасасги цо определённый скидкаги гьабун, нилъе доб 440 000-алда чӀана. Цинги, алхӀамдулиллагь, гӀолохъабаца кумек гьабуна, жамагӀаталъ, чӀахӀиял чагӀаца. Цинги хӀатта Леналаса нилъер диналъул вацаца гьабуна кумек. Леналалъул машгидалъул коллективалъги нилъее щуго комплект босана. Гъоз гурониги цойги цо-цояцаги гъобасан гӀарац бачӀун, цо определённый жо босана. Аллагь разилъайги гъоздаги. Гьединго цинги гъоб сборалъул нахъе хутӀараб гӀарац Корголова Салмаинца цинги гъоб сбор къана гъос, гъоб основной нахъе хутӀараб гӀарацги кьун, 100 000 гъурущ гьанже гъосги кьун гъолъие. Цинги нилъер гъол бакӀал росе, бакӀал гъол партаби росе, дов Асиродинца, чегуев Асиродинца рейс гьабуна гъобаса. Гьединго цолзде тӀаде цойги микьабищ парта Мамадил Арсеница, гъозу жедер дур цогилан, дида гъосул цӀар кӀочана, цӀиял партаби Дилималдаса кьун, цойги партабиги рачӀана, микьго партаги, мугӀалимасул бакӀуги, цинги Баймурадов МухӀидин гъоросеги ана. Гьанчи гьаб гӀахьаллъи гьабунщинав чиясул Аллагьас аза-азар даражалде бахинеги гьабеги. Гьаб гьабунщинаб жо Аллагьас доб хӀисаб-суал гьечӀого, Фирдавс алжаналде лъугьиналъе сабаблъунги гьабеги нилъее киназего Аллагьас. Гьанчи гьадилан букӀун, диналъул вацал, нилъер доб мадрас уже цо рагӀалде щола буго доб, цо кӀал ккун моцӀ щолелде, иншалла, нилъеца долъие цин цо кӀудияб открытиеги гьабила. Гьанчи Аллагьас гьебги нилъеца рохалида гьабизе хъван батеги. Гьединго, диналъул вацал, нилъер дов Сайгидил вас Сослание Аллагьасул къадар ккун буго. Гьанчи Аллагьас досулги мунагьалги чурайги. Цинги кутакалда лъикӀав чи вукӀанин абизе бегьула гъов, лъикӀаб гӀужалдеги ккана гъов. Щайин абунани, Лайлатул рагъай букӀана, Ражаб моцӀ буго, рузман къоялде ккана гъов. Нилъеца доб чӀаго ругеб мехалъ, диналъул вацал, цо жоялде цӀакъ бахъанани, диналъул вацал, Аллагьас додинги кьола чиясе хвел. Додинаб гӀужалде ккола чи. Цин кутакалда лъикӀав чи вукӀана. Нилъеца гьанчи дов жаназаду как байла, дов гьаниве цевеги восун. Жаназаду какги бан, нилъеца бачина зикру. Дов Сосланидасанги бачина, гьав НургӀалил вас Мурадидасанги зикру бачина. Рузманги бан, цинги нилъ рузман лъугӀарабго кинабго жамагӀат дов вукъизе ине руго, доб нилъеца гъоркьияб хабалила абулеб бакӀалъ доре ине руго. Цин рес бугев чи жаназа букъизе вачӀаха, цин жиндего кири щвезе къваригӀун батани. Дов жаназа гьанибе цевехун босун.